Haleluya! Iqnan mirnan navmaqtser muiq-awr, nishawq-aq, iqnan navmaqtser muiq-eu mae. Aqdui daefzir maeqhu paw taef-aer candav lef nya-awr, muiqdui dui-eu nymrshawq aryamq-anr laqkhaq caer-awr nuisar of-eu aryamq lafkhoer, aqdui saflar dzardzaq-awr dzardziv dziv-eu aryamq mae. Aqdui-euq nuinoeq nuilov parlar nya-eu uqtaf, aqdui saflar paw tsawrkhav khavlar nya-awr, aqdui-euq daefzir bawle zale-awr, yawqdzer dzaq-anr navluf muiqlar sanrlar nya-eu gharduq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, yawshawr saflar-aq, yawqjeq navluf-anr siqnya-eu mae laer aertaq-euq mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof-aq, Yorhaq deuvma 16 deuvyaq 13-anr heulof-aer aertaq-euq mae. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr-euq saflar oekeuv ngae, nawmaf yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr siqnya larni aqyawf sheuqmaeq naeqlaf taef-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf-aq, aqyawf-euq aryaq zmq-awr maqngaeq-a. Aerkhawf, aqyawf nae kharya gaq-euq jeq aqyawf ngaeq-awr, aqkar pyeuflar-eu garkawv deuq khawf, aqyawf nawmaf-anr aernaeq laf taef-a laer aertaq-euq mae. Tiqkhaeq maqkaq, tsawrhaqzaq narlar-eu khoer aqjeq mirnae nga laer ghawqmya ghaq maqsiq nya-a. Aqyawfmaf javghaq kharjav-eu jeq-anr ghoe-eu mae. Javghaq tiqjeq nav-aq, aqyawfmaf nae noeq-euq lof-aer navmaqtser garkawv bidov lar nya-eu mae. Aerkhawf, tiqjeq-iq maqmuiq lar nar-aq, aqjeq mirnae ngar garkawv heu-anr ngar yatanq puq-eu la? Aqjeq mirnae ngar nar-eu la? Aqjeq mirnae heu ngaq-anr keuvle-eu la laer noeq-eu mae. Yawshawr saflar, nawr yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr siqnya lar-eu gharduq aqyawf oe-euq mae. Nawq-anr yawmuiq jawrshar dov-eu jeq-anr bisiq nya-awr, garkawv khoer-anr bisiq nya-eu uqtaf, aqjox-aer janrpaq nga laer bisiq nya-eu mae. Yawshawr saflar nargawr lavsav-eu ghaq mae laer nawr siqnya ma laq? Ngeurmae, aqyawf-aq, nargawr lavsav-eu ghaq mae. Miqyaer-euq yaerbof-anr aertaq-euq, yawshawr saflar nawq-eu lafkhoer jawr nar-aq, aqyawf nawq-eu ghawrmawr-anr ghaq bifnaeq laf-awr, yawmuiq jawrshar bidov-eu mae. Mawq-awr nawq-anr cawtser-awr, aqjeq nar nga laer aer-eu khawf, nymq-mr yawshawr saflar nawq-eu lafkhoer jawrluf-eu mae. Parlar nya-awr taqler nya-eu jeq-aq, nuiduq baw-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Tiqghaq nav nawr sanqbof shawrzaq pyeuf-eu maqngeur nar-aq, tiqjeq nav-anr cawtser luf-eu dur. Yawshawr saflar-aq, nawq-eu lafkhoer jawr-eu saqlaq mae. Nawr aqyawf-anr ya narhaq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf-aq, yawqjeq navluf-anr siqnya-eu mae. Aqyawf-aq, zaqsiq tsawrganr-anr siqnya-eu hawr-eu ghovshaw nya-eu saflar pyeuf mae. Aqyawf nawq-anr Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr taf-eu tsawrganr hawr-eu saflar paw ghovshaw nya-eu jeq bifnaeq nya-eu mae. Aqyawf-anr yashar-eu taefmae. Yawshawr saflar nawq-eu daefzir lafkhoer yawqdzer dzaq-anr navluf cawba-eu laer oe-euq mae. Jeqgaf gaf-eu paw maqaer, nymrsanr jir paw maqaer, pyurshuir paw maqaer, aqyawf-aq nawq-anr cawba-eu ghaq mae. Nawr mirtsaq-euq khoertav jawr ngae, nawq-eu daefzir lafkhoer arpoeq baw duidui-eu jeq-aq, yawshawr saflar mae. Aqyawf nawq-anr Miqyaer-euq yaerbof maeqnaeq-awr, nawqnae yajawr-euq jeq-anr binoeq keuv-eu mae. Yawshawr saflar, nawr guiqlanq shar-eu gar sheuqghae-awr, maeqhu paw jav-eu jeq-anr panmaeq naeq-eu mae. Teumirnae aqyawf naeq-aer ir nar-aq, nawr maqcoq dzae nya-a. Teumirnae aqmyanluf aqyawf nawq-eu lafkhoer jawrluf-eu mae laer hageuf-awq. Nawq-eu daefzir pawnae aqyawf gar tiqbyan tiqlof bimr-awq. Nawr aqyawf naeq-aer yawqghaq yawq naeq-aer ngaeq-eu navmaqtser ngaeqcawq nya-eu mae. Aqyawf-aq nawq-eu saqlaq, nawq-anr cawba-eu ghaq hawr-eu, nawq-anr sheuqghae-eu ghaq pyeuf-eu uqtaf, aqmyanluf nawq naeq-aer jawr-eu mirnae guiqlanq huiqkhof-awq. Aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, yawshawr saflar ngamaf-eu lafkhoer gar mrluf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf aqmyanluf nawqnae aer-euq gar narhaq ma. Nawr ngamaf-eu daefzir yawqdzer dzaq-anr navluf ghaqler-eu gar sheuqghae luf mae. Pyurshuir paw maqaer, yawmuiq jawrshar dov-eu paw maqaer, gar mr-eu paw maqaer, yawfjir paw maqaer, ghoer-eu gaq-eu paw hawr-eu Miqyaer gar mr-eu paw maqaer, ngamaf aqmyanluf Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr lafkhoer canluf-eu ma. Yeqsur Kali lafkhoer ngamaf-eu daefzir lafkhoer gar mrluiv nya-eu gharduq, tiqtiv shar-ir tiqtiv ngamaf aqjeq yamr-eu nga laer siqnya-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer, Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer-euq dawq aer-eu, yawshawr saflar-aq, yawqjeq navluf-anr siqnya-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyawf-aq yawtsaq yawdawr-euq saflar pyeuf-awr, ghovshaw nya-eu saflar pyeuf mae. Teumirnae aqdui-euq garkawv, aqdui tanqpuq luf-eu garkawv hawr-eu, aqdui siqnya mawf-eu yawqjeq navluf-anr aqyawf siqnya-eu mae. Teumirnae aqdui aqyawf-anr ya narhaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf aqdui lafkhoer jawr nae gar mrluf-eu mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif nyir heugar narhaq luf-eu yawqghaq navluf dzeurlaf ngae, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur-anr maq hageuf-euq siqnar-aq, nawr heugar nae hageuf nya mae de. Nawq-eu daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur bi uvlanr le-eu gharduq hageuf-awq laer ngar heulof-aer kurcawq mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur nawq-eu iqbax shaqdzae-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamr shir le-euq mae. Nawr Miqyaer naeq-aer Aqda hawr-eu zaq lof-aer tsovcaf lar nyani, nawr iqbax-anr nae buq-ir nya-awr, kakhof-eu jeq za-eu uqtaf, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir zanya-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq tiqdawq-aer ngaeqcaw nya mae de, aqyuif nyir deuq-or. Sanqpaq Yeqsur-or, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, nawr ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, mirtsaq khoertav oeka-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq, nawr darkawq lafyaq khoertav kamr shir le-euq mae laer ngar jan-eu ma. Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-awr shir-euq garnae smq nan nar-aq ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr ngaq-eu daefzir lafkhoer jawrle-awr uvlanr le-awq. Ngar nawq-anr hageuf ma. Iqnan tafnar ngar nawq-anr tiqghaq-anr taef-aer cantae-awr uqduq tanq ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bifnaeq laf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Kharshar-eu dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer shar-eu ma. Aqmeq. Laqkhaq caer duidui mir-a de, iqnan nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif nyir yawqghaq navluf-eu khoertav Yeqsur Kali-anr nae oe-euq laqkhaq caer-awr nuisar of-eu jeq javluf-ur.